Assalawma áleykum, qádirli doslar! Assalawma áleykum, kórsetiwimizdiń áziz ıqlasbentleri! Watan keleshegi, shańaraq abadanshılıǵı, perzentleriniń erteńi ushın óz bilim hám tájiriybelerin elimizdiń rawajlanıwına jumsap atırǵan zamanlaslarımızǵa búgingi baslanıp atırǵan kún qayırlı bolsın deymiz. Álbette, tilegimiz, tań azannan kókiregińizge túygen haq niyetińiz irkinishsiz ámelge assın deymiz. Waqıt kósherinde aylanǵan saat tilleri sizge tek ǵana mol nesiybe alıp kelsin. Kún dawamında tabıslar, áwmetler, sátli máwritler joldas bolsın. Biz benen birge bolıń. Efirde «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwiniń piyshembi kúngi sanı. Márhamat! Hár kimniń tuwılǵan jeri Mısır sháhári deydi. Respublikamızdıń qaysı bir aymaǵın alıp qarasaq ta, onıń hár bir qarıs jeri, topıraǵı biz ushın qádirli. Mine, kórsetiwimizden turaqlı orın alıp kiyatırǵan «Jurtım jamalı» rubrikası arqalı alıs awıllardaǵı jasap atırǵan zamanlaslarımızǵa jaratılǵan shárt-sharayatlar biziń kózimizdi quwandıradı. Álbette, búgingi rubrikamız arqalı Bozataw rayonı Erkindárya awıl puqaralar jıyınındaǵı jańalıqlar hám de nuranıylarımızdıń búgingidey abadan turmısımızǵa bolǵan shúkirshiligi haqqında sóz etemiz. Márhamat, syujetti birgelikte tamasha etemiz. Atı tariyx penen tillesken, Ájiniyaz babamızdıń qosıqlarında jırlanǵan Bozataw eli respublikamızdıń eń aldınǵı qatarında basqıshpa-basqısh rawajlanıp atırǵan rayonlardıń biri. Rayon aymaǵınan 25 kilometr qashıqlıqta jaylasqan Erkindárya awıl puqaralar jıyını aymaǵında jasawshı xalıqtıń búgingidey awıl turmısın kórip háwes eteseń. Ájayıp insanlar tuwılıp, tárbiya tapqan bul elatta jazıwshı hám jurnalist, Qaraqalpaqstan Respublikasına miyneti sińgen mádeniyat xızmetkeri Minayxan Jumanazarovanıń balalıǵı ótti. Ruwxım meniń asaw dárya, Erkinnendur saǵası. Tuwǵan jerim ushan teńiz, Dawıt kóldiń jaǵası, dep jırlap ótken shayır sezimlerinde Erkindáryanıń bergen ilhamı bar. Usınday ájayıp tábiyat bul jerde jasap atırǵan hár bir insanǵa yosh beredi hám ómirde razı bolıp jasawǵa, Watan ushın jáwlan urıp miynet etiwge shaqıradı. Aymaqta jańadan tóselgen asfalt jollar, taza ishimlik suwı hár bir xojalıqqa kirip barmaqta. Gaz basımı joqarı dárejede. Usınday qıstıń qırawlı ayazı da hesh kimdi qáweterge salıp qoyǵan joq. Iri ońlawdan shıqqan mektep imaratı da sonday sulıw. Awıl jaslarınıń tereń bilim alıwları ushın barlıq sharayatlar jaratılǵan. Ásirese, bunday jańalanıwlardan aymaqtaǵı jası úlken nuraniylerimizdiń kewilleri shad. Olar dáwir nápesi menen alıs awıllarǵa jetip kelgen usınday tınısh zamannıń imkaniyatlarına sheksiz minnetdarshılıǵın bılayınsha bildiredi. Endi biziń awılımızdıń Erkindárya dep atalıwınıń birden-bir maǵanası, bizler, álbette, mine, Erkin kanalınıń jaǵasında jaylasqanbız. Usı manda, mine, Dawıtkól degen kólimiz bar. Onıń beri jaǵında biziń Erkindáryaǵa qaraslı awıllarımız bar. Aq-Eden awılı, Básher awılı, Dawıtkól awılı, sonday-aq, mine, Erkindáryanıń orayı, mına jaǵında Kókshel degen awılımız, ar jaǵında Satlıq degen awılımız, Aǵartıw degen. Biziń Erkindárya awılı júdá tábiyatı zor, tábiyǵıy baylıqlarǵa bay, territoriyası júdá hám keń. Áne, usı jerde men xızmet islep atırǵanıma, usı jerde tuwılıp óskenime, usı jerde oqıǵanıma, húkimettiń usınday úlken nagradalarına jetiskenime úlken quwanıshlıman. Shuhrat medalı menen sıylıqlandım. Keyingi jılları, 2016-jılı ǵárezsizligimizdiń 25 jıllıq estelik belgisi menen, Mahalla iftixorı kókirek nıshanı menen, Konstituciyamızdıń 30 jıllıǵına baylanıslı jáne estelik nıshanı menen sıylıqlandım. Bul biziń nuranıylarǵa, maǵan bergen sıylıq, meniń xalqıma, meniń nuranıylarıma bergen úlken Prezidentimizdiń húrmeti dep oylayman. Quda qálese, bunday sıylıqlar biziń orta jas buwınlarda, jumıs islep atırǵan buwınlarda, sonday-aq jaslarda bar. Yaǵnıy aytqanda, bıyıl mine eki adamımız Watan pidayısı, eki adamımız Ózbekstan bilimlendiriw aǵlası, Qaraqalpaqstan bilimlendiriw aǵlası, keleshek áwlad, sonday ataqlarǵa biziń jaslarımız iyelik etip atırıptı. Bul bizlerge, jaslarǵa, hámmemizge bir ruwx sıylaydı. Quda qálese, biz usınday qılıp ózimiz qanday jetiskenlikke jetisken bolsaq, keleshekte biziń jaslarımız bizlerden hám joqarı jetiskenlikke jetisedi. Tárbiya, hám waqıtta tárbiya biziń birinshi wazıypamız bolıp esaplanadı. Mine, Erkindárya awıl puqaralar jıyını Bozataw rayonınan 25 kilometr qashıqlıqta jaylasqan bolıp, tiykarınan mal sharwashılıǵı hám diyqanshılıq penen shuǵıllanadı. Tiykarǵı xalqımızdıń kásip-óneri sol sharwashılıq hám diyqanshılıq bolıp esaplanadı. Aymaǵımızda 6000nan aslam xalıq jasap, házirgi kúnde sol tatıw, awızbirshilik túrde jasap kelmekte. Mine, Prezidentimizge raxmet, ótken jılı sol xalqımızǵa, awıl nuranıylarına, jaslarǵa, hayal-qızlarǵa degen úlken itibar berildi. Ásirese, sol máhállelerimizdiń infrastrukturasın rawajlandırıw boyınsha bir neshe pármanlar shıǵarıldı. Atap aytqanda, Qaraqalpaqstan Respublikası boyınsha tiykarınan bir neshe pármanlardı shıǵarıp, xalqımızdıń mámleketten razı bolıwın, óziniń jasaw táǵdirinen razı bolıwı haqqında pármanlar shıǵarıldı. Házirgi waqıtta awılımızda taza ishimlik suwı, tábiyǵıy gaz, svet, hátteki sol transport xızmetleri hám kórsetilip, xalqımız bunnan razı. Búgingi kúnde máhállelerdiń jáne de úrelerin asırıw maqsetinde 2023-jıl 21-dekabrde párman shıǵarǵan bolsa, ásirese usı máhálle boyınsha tuwrı jol kórsetip bergenin aytıp ótsek boladı. Sol máhálle jetiligin shólkemlestirip, soǵan máhálle reisleri basshılıq etip, bir jaǵadan bas, bir jaǵınan qol shıǵarıp, birge islesiw maqsetinde usı pármandı alsaq boladı. Yaǵnıy aytqanda, hayal-qızlar belsendisi, jaslar jetekshisi, hákim járdemshisi, profilaktika inspektorı hám sociallıq xızmetker hám sonday-aq salıq xızmetkerlerin sol máhálle strukturasına biriktirip berip, sol birgelikte islewdi jolǵa qoyıp atırıppız. Mine, 2024-jılı da usı jaslar hám biznesti qollap-quwatlaw jılında ózlerimizdiń rejelerimizdi dúzip alǵanbız. Quda qálese, sol xalqımız ushın ayanbay xızmet isleymiz. Nuranıylardıń ómir tájiriybesinen órnek alıp, mine, Úsh áwlad ushırasıwları, máhállede duw-duw gáp, Jańa Ózbekstan, jańa turmıs ushın súreni astında xalqımızǵa ayanbay xızmet isleymiz dep wáde beremiz. Tiykarınan aymaq turǵınlarınıń kásibi sharwashılıq xojalıǵına beyimlesken bolıp, iri qaramallar hám qoy-janlıqlardı kóbeytiw, zárúr bolǵan gósh, sút ónimlerin ózlerinde jetistiriwge beyimlesken. Bir waqıtları gaz hám suw tarmaqlarınan úzilip qalǵan aymaqtıń arzıw-niyetleri búgingidey imkaniyatlar negizinde orınlanıp atır. Búgingi kúnde Erkindárya awıl puqaralar jıyınında nuranıylar hám kekseler boyınsha másláhátshi bolıp, jámiyetlik tiykarında jumıs islep atırman. Biziń awılımızdıń tariyxına kelsek, usı kúnge deyin 70 jıldan aslam waqıt bolǵan bolsa, áne keyingi 5 jıldıń ishinde awılımızda úlken-úlken ózgerisler bolıp atırıptı. Prezidentimizdiń bizge, biziń awılımızǵa bergen kózqarasınıń arqasında awılımız keyingi waqıtları júdá gúllenbekte. Yaǵnıy aytqanda, xalqımızdıń turmısı ushın kerekli bolǵan, zárúr bolǵan zatlardıń bári biziń awılımızda bar. Birinshi sonı aytıwımız kerek, úylerge barlıq taza ishimlik suwları tartıldı. Sonday-aq, gazimiz júdá jaqsı janıp turıptı. Buǵan biziń bala-shaǵalarımız, el, awıl xalqı bári quwanıshlı. Sonday-aq, keyingi mine 2 jıldıń ishinde barlıq kósheler ashpes penen qaplanıp, jollarımız taza ahwalǵa keldi. Sonday-aq, túnde kóshe jarıqları barlıq kóshelerde janıp turıptı. Mektepke baratuǵın jollar, baqshaǵa baratuǵın jollar, yaǵnıy aytqanda, alıs-alıs awılǵa baratuǵın jollardıń bári sol asfaltlanıp, ashpes penen jayıldı. Yaǵnıy aytqanda, bizler endi házir bir-birimizge qonaqqa barǵanda, yaǵnıy aytqanda, awılımızdıń merekelerin atqarǵanda hesh qanday qıylanbastan, sol ayaǵımızǵa bir ılay ilinbey, ya bir suw ilinbey, taza halında barıp júremiz. Buǵan júdá quwanıshlımız. Sonday-aq, házir biziń awılımızdaǵı mektepler bar, bala baqshalar bar, xızmet kórsetiwshi mekemeler bar. Bulardıń hám barlıq mına iri ońlawdan shıǵarıldı. Endi sonı aytqım keledi, nuranıylarımız júdá kewilli, kewli shad. Ne ushın dep sawal qoysańız, sebebi mine keyingi mine 4-5 jıldıń ishinde nuranıylarımızdıń densawlıqların jaqsılaw boyınsha sanatoriyalarǵa, sayaxatlarǵa barıp atırmız. Bizlerdiń barmaǵan jerimiz qalmadı. Ózbekstan boyınsha Tashkent qalası bar ma, Ferǵana qalası bar ma, bárine dem alıwlarǵa bardıq. Rayon boyınsha hámme 100% endi nuranıylarımız dem aldı desek boladı. Sonday-aq, keleshekte mine uzaqqa barmaytuǵın ahwalda ózimizdiń rayonnan mine dem alıw sanatoriyası ashılayın dep atırıptı. Sonday-aq, keshe jaqınnan beri esitip atırmız, jaslar ushın Jaslar mádeniyat sarayı ashılayın dep atırıptı. Bul degen úlken bir biziń elimiz ushın, biziń Bozataw ushın, biziń Qaraqalpaqstan ushın bir jetiskenlik. Rayonımızdıń barlıq mekteplerin aralap shıqtıq. Jaǵdaylar júdayam zor. Oqıwshılarımızdıń kewli júdá toq, bilimi júdá joqarı. Ózbekstanǵa, Qaraqalpaqstanǵa chempionlar shıǵıp atırıptı. Házir mine biziń Erkindárya awılımızdan bokstan Aysánem Sárwarova degen qızımız Aziya chempionatında úshinshi orın aldı. Házir Tashkent qalasında jıyında bolıp, jarıslarǵa qatnasıp atırıptı. Sonday-aq, ózlerińizge belgili burınnan Gúlsánem degen qızımız bar. Ol endi ózlerińizge belgili Zulfiya sıylıǵın aldı. Mine, bulardıń bári biziń jaslarımızǵa úlken bir motivaciya beredi. Yaǵnıy aytqanda, keleshekte biziń jaslarımız sol Qaraqalpaqstannıń atın shıǵaradı, biziń Bozataw rayonınıń jasları. Sonday-aq, nuranıylarımız hám qarap otırǵan joq. Bizler hám sol kitap oqıw bar ma, sport jarısları bar ma, bárin ótkerip atırmız. «Bir nuranıyǵa 10 jas» baǵdarlaması boyınsha 2 jıldan beri qatnasaman. Mine, Bozataw rayonı boyınsha birinshi orın aldım. Respublikalıq jarısqa qatnastım. Házir mine búgingi kúnnen baslap bir 10 balanı ózim qáwenderligime alıp, solar menen jumıs islep atırman. Quda qálese, sol 10 balam meniń jumıslı boladı, bilimli boladı, tártipli boladı. Elde ózin kórsetetuǵın jaslar qılıp shıǵarıwǵa men háreket isleymen. Álbette, elimizdegi usınday awızbirshilik, shúkirshilik, hár bir atqan tańnan minnetdar bolıp oyanıw hám razı bolıp jasaw zamanlaslarımızdıń baxıtlı keleshegine qaray aydın mánzillerdi baslap bara beredi. Analardıń súygen kári, zerli, dúrli óner bári, tábiyatqa sırlas yańlı, qaraqalpaq naǵısları. Xalqımızdıń ásirler boyı saqlanıp kiyatırǵan ájayıp qol óneri, óner mádeniyatı biziń keleshek áwladımızǵa qunlı miyras. Mine, usı tarawda jıllar boyı pidayı miynet etip, ónermentshiligimizdiń rawajlanıwına salmaqlı úles qosıp kiyatırǵan ónerment Gúlnara Embergenovanıń bul baǵdardaǵı pikirleri boyınsha kelesi syujetimizde dawam ettiremiz. Márhamat. Waqtında ózimizdiń gilemshilik, toqımashılıǵımız sál kemeyip baratırıptı. Durıs, o baǵdar qıyın baǵdar, oǵan kóp inta kerek. Endi bizlerde o baǵdarda oqıtıp atırǵan oqıwlar hám kemirek ta. Búgingi kúnde biraq islewge boladı dep oylayman, onıń ishinde de kóp nársege jetisiwge boladı dep oylayman. Búgin zaman tez pát penen rawajlanbaqta, milliy ónerimizdi dúnya tanımaqta. Belgili dizayner, xudojnik, Doslıq ordeniniń iyesi Gúlnara Embergenova menen sáwbetleser ekenbiz, milliylik hám zamanagóylikti uyǵınlastırıw, turizm tarawı boyınsha qanday usınıslar bildiredi degen soraw jáne bizdi qızıqtırdı. Házir húkimet tárepinen hám itibarlılıq berip atırıptı, qol ónerleri rawajlansın dep atırıptı. Bizler turizmǵa jaqınbız, negizinde bizlerde mádeniyat turizmi deydi. Sol baǵdarda kóp nárselerdi kórsete alar edik. Sonıń ishinde qol ónerlerdiń ornı bólek. Dúnya júzinde bizlerdiń qol ónerlerimizge qızıǵatın nársesi kóp tá. Bizlerdiń baǵdarlar hám kóp. Hár kimniń úyine ónermentshilik kirip keliw kerek. Bizler basqalardan basqasha ekenimizdi kórsete alatın nársemiz, negizinde tilimiz, ónermentshiligimiz. Adamlarımız kóp jaqlardı kórip, kóp nárselerdi úyrenip, bilimleri jetip atırıptı. Bizler basqalardan ayırılıp turatuǵınımız sol ózimizdiń milliyshiligimiz ekeni. Sol milliyshiligimiz hár kimimizdiń úyimizde kórsetetin bolsaq, ornına durıs paydalansaq, bálkim kóp zatlarımız ele de jaqsı rawajlanar ma edi. Házir aytılatın boldı, quraq baǵdardaǵı jumıslar. Bizler úyde kórpeshelerden basqa zatlarǵa onsha paydalanbaymız, milliy zatlarımızdı. Házir endi gilemshilikke itibar bolatın bolsa, tawarlarımızǵa itibar beretin bolsaq, solardıń hámmesi kúndelikli kúnde paydalanatın bolsa, olardıń hám kóp nársege bir jetisetin, xalıqtıń kózin hám, bolmasa sanasın ba, artıraq qılatuǵın bir baǵdar dep oylayman. Óz ómiriniń kópshilik bólegin qaraqalpaq qol óneri, milliy kiyimlerde qaraqalpaq naǵısları menen bezewde óz mektebin jaratqan belgili xudojnik-dizayner, Doslıq ordeniniń iyesi Gúlnara Embergenovanıń búgingi kúnine minnetdarshılıǵı hám usı zamannıń baxıtlı ónermenti sıpatında alǵa qoyǵan rejeleri kóp. Ele de men kóp nársege jetistim dep ayta almayman. Meniń isleytuǵın zatlarım da kóp aldımda. Islep atırǵan jumıslardı endi bar. Kiyimler tayarlap atırman, adamlardı úyretip atırman, oqıwshılarım bar. Eń birinshi óziniń islep atırǵan zatın jaqsı kóriw kerek. Ózimizdiń elimizde sol ónermentshilikti ele de rawajlandırıwımız kerek ekenin. Turizmda ózimizdiń ornımızdı tawatın bolsaq, ónermentshilik rawajlanbasa, turizm hám rawajlanbaytın eken, túsinikli. Qansha qızlarımız otırıptı, qansha apalarımız otırıptı. Sol ónermentshilik baǵdarında óziniń ele de úlesin qosa aladı. Qansha kóbirek sol baǵdarda jumıs islese, sonshelli sol el, menińshe, rawajlanıp, jaqsıraq jasaydı. Házirgi waqıtta endi hámme adamdı sol ónermentshilikke tartsaq degen itibar kúshli bolıp turıptı. Húkimet óz tárepinen jeńillikler berip qoyıptı, járdem beremiz dep atırıptı. Sol zatlardı bizler durıs paydalansaq, ele de sol jumıssızlıqtı kemeytetin edik. Bizlerdiń qol ónermentshiligimiz dúnyada óziniń ornına iye. Kóp jerdegige qaraǵanda ózim jaqsı kórgennen keyin be, ya Qaraqalpaqstannıń adamı bolǵannan keyin be, bizlerdiń ornamentlarımız hám basqalarǵa qaraǵanda, ol reńleri de, ózine tańlanǵanı da basqalardan biraz ajıralıp turadı. Sonı bizler ele xalıqtıń arasında kórsete almay atırmız, ele sonı bir jaqsı rawajlandıra almay atırmız degen pikirim bar da. Ele de bizler kóp nárse islewimizge imkaniyat bar. Ele de sonı islewimiz kerek. Jáne de usı baǵdarda ózimniń kúshimdi salayın, ózimniń úlesimdi qosayın, usıǵan adamlardı jámleyin dep planlarım bar, isleymen degen. Solardı jetisip, endigi waqıtta da maqtanaman degen oylarım bar. Qádirli doslar, kórsetiwimiz dawam etedi. Mine, bizdi endi ǵana tamasha etip atırǵan teletamashagóylerimizge jáne bir márte assalawma áleykum deymiz. Mine, biziń ana tilimiz oǵada sózlik qorına bay. Onı taza sap halında keleshek áwladqa jetkeriw hár birimizdiń ádiwli minnetimiz bolıp esaplanadı. Durıs aytasız, Aybek. Kórsetiwimiz arqalı turaqlı berilip barıp atırǵan rubrikamız arqalı, mine, qaraqalpaq tilindegi nayatıy sózlerdiń quramı, mánis-mazmunları haqqında tamashagóylerimizde de bir jaqsı tásirler qaldırmaqta. Olardıń qaraqalpaq tilindegi jaqsı sózlerdi tereń meńgeriwi ushın biziń dóretiwshilik jámáátimizdiń de úlesi bar ekenligi quwanıshlı jaǵday. Demek, kútkenińizdey náwbet Gáwhar sózler rubrikasına. Márhamat. Dúden. Toǵay taldıń shıbıǵınan yamasa qızıl jıńǵıldan toqılǵan, kerek-jaraq salınatuǵın awzı jaypaq ıdıs. Áwden, áwdenniń ústi dúden, dúdenniń ústi shıraq. Qaraqalpaq xalıq jırı. Dúńki tayaq. Oyın túri. hár balanıń qolında bir tayaqtan boladı. Kimniń tayaǵınıń ireti kelse, sol tayaqtı jatqarıp qoyıp, qalǵanlar sol tayaqtı uradı. Dúrishte, shawıp maydalanǵan mal otı, jońıshqa, ǵawısh hám taǵı basqa. Qoy qozılap, buzaw móńirep óriste, ferma malı jep ósedi dúrishte. Ámet Shamuratov. Dıǵırıq. Arbanıń kósheri kiygizilip, arısqa bekitilip qoyǵan jalpaq taxtaysha. Ekinshi mánisi, dáryanıń yamasa joldıń aylanǵan, burılǵan jeri, burılıs, aylanıs. Dárya qalanıń tusına kelgende dıǵırıq jasap burılıp ketken. Karamatdin Sultanov. Dıynaq. Tıń, nıq, pátli. Ayaǵı dıynaq bolsın, adımı shıyraq bolsın. Qaraqalpaq xalıq folklorı. Mámleketimiz siyasatı dárejesine kóterilgen jaslar keleshegi dıqqat-itibarda. Olardıń erisken hár bir jetiskenligi ata-anası ushın, ustazı ushın jáne de jámáát ushın úlken quwanısh. Álbette, aramızda sonday ózleriniń talapshańlıǵı, ziyrekligi, talantı menen aldıǵa umtılıp atırǵan, maqsetlerin anıq qoyǵan jaslarımız oǵada kóp. Kórsetiwimizdi usınday jaslardıń biri haqqında tayarlanǵan syujet penen dawam ettiremiz. Marhamat. Jaslarımızdıń ilim-bilimde, sanaat óndirisinde, sportta, medicinada, qullası, óndiristıń qaysı tarawı bolmasın, olardı qollap-quwatlaw mámleketlik siyasat dárejesine kóterildi. Ásirese, bıyılǵı jıldı Prezidentimiz tárepinen Jaslar hám biznesti qollap-quwatlaw jılı dep belgilewi de jaslarımızdı jáne de ruwxlandırdı. Endi olar ózine degen isenim hám juwapkershilik penen alǵa qádem atpaqta. Samarqand mámleketlik veterinariya medicinası, sharwashılıq hám biotexnologiyalar universiteti Nókis filialı jasları da óz qánigeligi baǵdarında bir qansha izlenisler alıp barmaqta. Innovaciyalıq ideyalar jetekshisi kókirek nıshanı iyesi Shahida Qarlıbaeva óz teńlesleri arasında talapshańlıǵı menen kózge túsken jaslardıń biri. Búgingi kúnde mámleketimizde biz jaslar ushın kóplep imkaniyatlar jaratılǵan. Áne, usınday imkaniyatlardan paydalanǵan halda ustazlarımızdıń bizlerge bergen bilimlerinen, teoriyalıq bergen bilimlerinen paydalanıp hám de onı ámeliyatta sınaǵan halda búgingi kúnge shekem kóplegen jetiskenliklerge erisip kelmektemen. Olardan aytıp ótetuǵın bolsam, ózimniń ilimiy basshım menen birgelikte shıǵarǵan ilimiy jumıslarım, ilimiy maqalalarım, tezislerim Ózbekstan kóleminde hám de shet el kólemindegi jurnallarda baspadan shıqqan hám de ózimniń usınday maqalalarım menen bir qansha konkurslarǵa qatnasıp, jetiskenliklerge erisip kelmektemen. Búgingi kúnde biz student jaslar ushın filialımızdıń ilimiy bóliminde ziyrek studentler ushın arnalǵan dógerek ashılǵan. Hám men bul dógerektiń turaqlı aǵzası bolıp kelmektemen. Usı ilimiy bólimniń járdeminde bir qansha tańlawlarǵa qatnastım. Olardan aytıp ótetuǵın bolsam, Mırza Ulıǵbek varısları respublikalıq tańlawında Qaraqalpaqstan Respublikası basqıshı, Qalıkól rayonı basqıshında jeńimpaz bolıwday baxıtqa eristim hám respublikalıq basqıshına belsendi qatnasıp keldim. Bunnan basqa da bir qansha tańlawlarǵa qatnastım hám de joqarı-joqarı nátiyjelerge eristim. Shahida Qarlıbaeva ilimiy jumısları ústinde izlenip, respublikalıq tańlawlarda bir neshe startap joybarlarda jeńimpaz boldı. Ol Mırza Ulıǵbek áwladları tańlawınıń respublikalıq basqıshında birinshi orındı iyelep, grant jeńimpazına aylandı. Filialımızda Qarekent Show onlayn komandası dúzilgen bolıp, bunda hár túrli qábiletli jaslar bir jerge jámlengen bul komandada. Men de ózimniń duwtarǵa qızıǵıwshılıǵım, qosıq aytıwǵa bolǵan qızıǵıwshılıǵımnıń nátiyjesinde usı Qarekent Show onlayn komandasınıń turaqlı aǵzası bolıp kelmektemen. Men kishkeneligimnen qosıq aytıwǵa qızıǵaman. Úshinshi klassımnan baslap duwtar shertiwdi úyrene baslaǵanman. Sonıń nátiyjesinde, qosıq aytıwǵa bolǵan qızıǵıwshılıǵımnıń nátiyjesinde búgingi kúnde filialımızdaǵı hár bir tádbirlerde ózimniń belsendiligimdi kórsetip qatnasıp kelmektemen. Kim áweli basqan sonsha batır, ótken tariyxta dástan. Qanımda batırlıq quwatı tasqan, tawlardı silkitken qaraqalpaqpan. Aw, júweri gúrtigi bul milliy taǵam, balıq quwırdaǵı biybaha maǵan. Qız Meńeshti jeńip Ájiniyaz baba, al duwtardı silkitken, aw, qaraqalpaqpan. Haw, iya, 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 haw, iya, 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 iya. Ayrıqsha talantı menen kózge túsken zamanlaslarımız búgingidey jaslar ushın berilip atırǵan múmkinshiliklerden utımlı paydalanıw ushın bárqulla izleniste bolmaqta. Sebebi waqıt zımırap ótip ketedi. Jaslıqta alǵan bilim hám iyelegen ónerimiz biziń erteńgi baxıtlı keleshegimizdi belgileydi. Búgingidey dúnya háwes etetuǵın ájayıp imkaniyatlar jurtı bolǵan Ózbekstanda jaslar bárqulla qollap-quwatlanadı. Tınısh hám baxıtlı eldiń jasları ózlerine berilgen usınday imkaniyatlardan tek ǵana utımlı paydalanıp, jámiyetimiz rawajlanıwı jolında óz pidayılıǵın kórsetiwi olardıń minnetli juwapkershiligine aylanıp qala beredi. Kórsetiwimiz dawam etedi. Respublikamızdıń sharayatında birinshi márte mákkeniń segiz túrin jetistiriwge bolatuǵınlıǵın, solardan Zamin hám de Megaton sortları bolıp, olar uzın boylı, kóp japıraqlı jáne de mazalı bolıp jetilisetuǵın bolǵanlıqtan, biziń topıraqqa sáykes keletuǵınlıǵın ilimpazlarımız anıqlap bermekte. Álbette, awıl xojalıǵında joqarı sapadaǵı ónimlerdi alıw ushın bunday ilimiy izertlewlerdiń ornı ayrıqsha. Tarawdaǵı jetiskenlikler, jańalıqlar bizdi de quwandırmaqta. Kásiplesimiz tárepinen tayarlanǵan «Ilim dúnyası» dep atalǵan rubrikamızǵa náwbetti beremiz. Marhamat. Búgingi kúnde mákke ósimligi dúnya boyınsha jámi 191 million gektardan aslam jer maydanlarında jetilistirip kelinbekte. Jetekshi mámleketler qatarına AQSh, Qıtay, Braziliya, Hindistan, Rossiya elleri kiredi. Mákkeniń túrli topıraq-ıqlım sharayatında ónetuǵın sortların tańlaw, egiw, onıń pisiw múddetlerin anıq belgilew hám olarǵa beriliwi zárúr bolǵan agrotexnikalıq elementler menen támiyinlew eń áhmiyetli máselelerdiń biri. Álbette, bul baǵdarda ilimde ózleriniń kóp jıllıq tájiriybelerin alıp barıp atırǵan taraw qánigeleri áyne mákke ósimliginen biziń topıraq sharayatımızda ónim jetistiriw ushın izlenisler alıp barmaqta. Magistraturanı bitirip, bu yer oliydargohda ish faoliyatini boshlagandan keyin ustozlar, kafedra ustozlari birgalikda, demak, har bitta assistent bo'lib ishlayotgan o'qituvchilarga hammasiga mavzu olish kerak, qandaydir bir soha bo'yicha, demak, o'zining ilmiy ishlarini olib borish kerak deb yoshlarni ilm tomon yo'lladi. Shu kunlari bu mavzu, ilmiy ishlar hech qanaqa yo'q edi menda. Keyin bir kunlari, adashmasam, bahor oylarida Samarqand shahriga, Samarqand davlat universitetiga olimpiadaga borib qoldim. Va shu yoqda olimpiadada yurgan paytimda yonimda talabalar bor, olimpiadaga olib borgan. Birgalikda yurib, demak, keng davra, butun O'zbekistondan, demak, talabalarni olib kelgan o'qituvchilar, professorlar davrasida keng suhbat olib borilganda, shu to'satdan shirin makka jo'xori haqida bir o'qituvchi fikr bildirib qoldi. Bu shirin makka jo'xori haqida kóp informaciyalarni yig'ib boshladim va keyinchalik haqiqatdan bu ósimlikti, demak, Ózbekstan sharoitida va Qoraqalpog'iston sharoitida haligacha yaxshi ekib o'rganilmaganligi va buni bizning bugungi kunda dasturxonimizdan alohida o'rin olayotganligini inobatga olib, shu mavzu doirasida ilmiy ish qilishga bel bog'ladim. Va keyinchalik 2016-yil, 2017-yillar boshida, demak, yana Samarqand shahriga ilmiy safar bilan borib, oldingi Samarqand qishloq xo'jalik instituti dotsenti Sanaev Sobir Toirovich domlani, demak, ilmiy rahbar qilib oldim va uning maslahatlari asosida, demak, ilmiy ishlarni to'liq Qoraqalpog'istonda olib bordim. Bunda ilmiy ishning biz Qoraqalpog'iston uchun, Ózbekiston uchun ham yangiligi, demak, bizda qanday muddatlarda ekilishi, qator oralig'i, bundan keyin navlarni sinash, nav va duragaylarni sinash Qoraqalpog'istonda, demak, shu paytgacha ishlar olib borilmaganligi sababli biz sakkizta nav va sakkizta duragayni, shirin makkajo'xorilarni urug'larini olib kelib, Qoraqalpog'iston sharoitida tajriba qilib o'tkazdik. Va 2017-yil va 2018-yil 2 yillik natijalarga ko'ra, bizning Qoraqalpog'istonning sho'rli tuproqlarida qaysi navlar va qaysi duragaylari to'liq moslashib o'sa olishi bizga ayon bo'ldi. Va uchinchi yili yana xatolik, kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ob-havo, u bu har xil stress holatlarni hisobga olib, uchinchi yili yana tajriba qo'ydik va shu bilan ilmiy dissertatsiyaning asosiy tajribalari mo'ljalab ekish va muddatlarda ham nav sinash, nav va duragaylarni sinash bo'lib, uchala tajribani 2021-yilgacha to'liq tugatdim. Va 2022-yil avgust oyida Toshkent davlat agrar universitetida himoya qilishga muvaffaq bo'ldim. Domla Sanaev Sobir maslahatchi bilan birgalikda, demak, Qoraqalpog'iston sharoitida suv yetishmaydigan joylarda gidrogel moddasini qo'llab, shirin makkajo'xorini yetishtirish bo'yicha, demak, tajribalarimizni yana davom ettiryapmiz. Bundan tashqari, bu tajribalarga yana qo'shimcha qilib, demak, bizda bug'doy dalalaridan bo'shagan joylarda, demak, takroriy ekin ekish, ya'ni bu ikkinchi, misol uchun, kuzgi bug'doyni ekaman deguncha bo'sh yotmasligi uchun, demak, bu joylardan unumli foydalanish maqsadida takroriy ekinda ham ularni ekib ko'rib, bugungi kunda tajriba ishlarini olib bormoqdamiz. Prezidentimizdiń 2019-jıl 23-oktyabr sánesindegi Ózbekstan Respublikası awıl xojalıǵın rawajlandırıwdıń 2020-2030-jıllarǵa belgilengen strategiyasın tastıyıqlaw haqqındaǵı pármanında awıl xojalıǵında intensiv texnologiyalardı shólkemlestiriw, azıq-awqat ónimleri qáwipsizligin támiyinlew, innovaciyalıq usıllar járdeminde ilimiy izlenisler alıp barıw haqqında da bir qansha wazıypalar belgilep bergen edi. Uzaqtı gózlep alıp barılıp atırǵan bul kóp basqıshlı baslamalardı hár bir ilimpaz qánige óziniń izlenisleri dawamında názerden shette qaldırmaydı. Bu shirin makkajo'xorining bioximiyaviy tarkibini biz tekshirtirganimizda, demak, buning inson organizmiga haqiqatdan foydali vitamin, provitaminlar, vitamin A va B komplekslari, shuningdek, vitamin C, har xil, demak, 96dan ortiq element hozirgi kunda davriy sistemada hozir endi 96dan ortiq deb aytamiz, endi 110dan o'tib qoldi hozir. Bu elementlarning deyarli 80 foizi, demak, shirin makkajo'xori tarkibida juda kam miqdorda bo'lsa ham mavjudligi ilmiy adabiyotlarda isbotlangan. Bularni hisobga olib, demak, hozirgi kunda aholi orasida bu shirin makkajo'xorini iste'mol qilish va nafaqat uni qaynatib, balki uni konserva holatda, har xil salatlar holatida yoki bo'lmasa boshqa xillar ko'rinishida, demak, dasturxonimizga to'liq kirib kelishini, demak, imkoniyat yaratishimiz kerak. Búgingidey texnologiyanıń rawajlanǵan dáwirinde ózleriniń ilimiy izlenislerin alıp barıp atırǵan hár bir ilimpazdıń imkaniyatlar keńligi joqarı. Olarǵa bul jolda kóplegen sharayatlar jaratılıp kelinbekte. Awıl xojalıǵı tarawında mákke, palız eginlerinen mol zúráát alıw jolındaǵı zamanlasımızdıń izlenisleri unamlı nátiyjelerge tiykar boladı. Ázizler, kórsetiwimiz dawam etedi. Esletip ótemiz, siz «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwiniń piyshembi kúngi sanın tamashalap atırsız. Olay bolsa, biziń kórsetiwimizden orın alǵan «Biziń miymanımız» rubrikasına náwbet jetip keldi. Yaǵnıy studiyamızǵa kelgen miyman bar, tanıstırıp ótsem, Xojeli rayonı ádillik bóliminiń yuridikalıq xızmet kórsetiw orayı bas yuriskonsulı Gúlzada Faxretdinova. Assalawma áleykum, kórsetiwimizge xosh keldińiz. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Demek, biz sáwbetimizdi mine búgingi kúnde jas shańaraqlar ushın jeke tártiptegi úylerge qosımsha úy-jay qurıwına girewsiz kredit ajıratıw tártipleri qanday? Bul boyınsha Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń 2021-jıl 12-aprel kúni 637-sanlı qararı menen sol hayallar dápterine, temir dápterge kiritilgen shańaraqlardıń perzentlerine hám de jaslar dápterine kiritilgen jas shańaraqlar, jańa turmıs qurǵan shańaraqlardıń úy-jayına qosımsha úy-jay qurıw boyınsha girewsiz kredit ajıratıw haqqındaǵı, yaǵnıy rejesi tastıyıqlanǵan. Yaǵnıy bul rejege muwapıq, yaǵnıy kredit alıwshılar tómendegi kriteriyalarǵa juwap beriw kerek boladı. Yaǵnıy múrájat etken kúnine shekem 18 jasqa tolǵan hám 30 jastan aspaǵan bolǵan, usı taypaǵa kiriwshi Ózbekstan Respublikasınıń puqarası bolıwı kerek. Sonday-aq, sol hayallar dápterine, temir dápterge hám jaslar dápterine kiritilgen jańa turmıs qurǵan jas shańaraqlar bolıwı kerek hám nekeden ótkenligine 3 jıldan aspaǵan bolıwı lazım. Sonday-aq, óziniń jeke dáramatına, isbilermenlik xızmeti menen shuǵıllanatuǵın bolsa, turaqlı dáramatına hám de sol kredit qarızların tólew ushın tiykarǵı hám qosımsha payızlardı tólew ushın olardı 12 ayǵa bólgende olardıń sol tastıyıqlanǵan basqa da dáramatlarına iye bolıwı kerek. Hám de sol aldın sol alǵan kreditleri ushın múddeti ótken qarızdarlıǵı bolmaslıǵı kerek. Hám de sol arzan úy-jay dástúrleri boyınsha ipoteka kreditleri, ipoteka subsidiyaları boyınsha arzanlastırǵan úy-jaylar menen támiyinlenbegen bolıwı kerek. Sonday-aq, sol jayǵa, máselen, ózi jasap atırǵan jayǵa qosımsha úy-jay qurıw ushın sol jayǵa ómirlik iyelik etiw hám de ómirlik iyelik etiw múlk huqıqı boyınsha tastıyıqlanǵan joybar smetaǵa iye hújjetleri bolıwı kerek boladı. Hám de bul jerde sol ayırım jaslarǵa girewsiz, yaǵnıy kredit ajıratıw tártibi de belgilengen. Yaǵnıy bunda girewsiz kredit ajıratıwda sol jaslar kredit alıp atırǵan waqıtta sol kreditlerdiń qarızdarlıǵınıń múddeti ótken waqıtta olardı orınlaw minnetlemesi menen, yaǵnıy tólep beriw shárti menen tómendegilerdiń kepilligi tiykarında olarǵa, yaǵnıy kreditler ajıratılıwı múmkin. Bular, máselen, hayallar dápterine kiritilgen sol shańaraqlardıń perzentleri ushın, jańa turmıs qurǵan perzentler ushın hayallar dápterinen, yaǵnıy Saqawat hám kómek kepilliginiń jamǵarması kepilligi menen, al temir dápterge kiritilgen bolsa, temir dápterdiń sol kiritilgen shańaraqlardıń jańa turmıs qurǵan jas shańaraqlarǵa bolsa usı dápterdiń kepilligi menen, al jaslar dápterine kiritilgen jańadan turmıs qurǵan jaslar bolsa, sol jaslar dápteriniń kepilligi menen bularǵa, yaǵnıy girewsiz kreditler ajıratılıwı da belgilep ótilgen. Bunıń ushın dáslep jaslar sol ózleri jasap turǵan aymaqtaǵı sol jaslar jetekshilerine xabarlasıwı kerek yamasa sol rayondaǵı hár bir jaslar isleri agentligi bólimlerine bul boyınsha ózleri múrájat etse boladı. Demek, usınday múrájatlar baslandı ma hám usı kreditler ajıratılıwı ushın jaslar tárepinen neler ámelge asırılıwı kerek? Bankler tárepinen qanday hújjetler talap etiledi? Bul boyınsha, máselen, jaslar tárepinen bul óziniń jasap turǵan úy-jayına qosımsha úy-jay qurıw ushın kreditler alıw ushın dáslep bular bankke múrájat etiwleri kerek boladı. Banktiń sol juwapker xızmetkerleri tárepinen bularǵa qanday hújjetler tayarlaw kerekligi boyınsha, yaǵnıy dizim usınıladı. Bul dizimde kórsetilgen hújjetler sol kredit qarız alıwshı tárepinen tayarlanǵannan keyin olar sol bankke múrájat etip, bank tárepinen 3 jumıs kúni ishinde bunıń barlıq hújjetleri úyrenip shıǵıladı. Hám de sol bank xızmetkerleri tárepinen solarǵa kredit ajıratıw yaki onı ajıratpaw boyınsha unamlı yaki rad juwabı boyınsha qarar shıǵarıladı. Bul haqqında olarǵa jazba túrde juwmaq beredi, xulasa beredi. Bunda eger de sol bulardıń sol kredit alıw boyınsha múrájatı rad etilgen jaǵdayda onıń anıq sebeplerin kórsetken halda juwap beredi. Eger unamlı sheshim qabıl etilgen jaǵdayda 3 jumıs kúni ishinde eki tárep ortasında kredit shártnaması rásmiylestiriledi hám de bunnan keyin sol soralǵan qárejetleri olardıń sol esap betlerine ótkizip beriledi. Jáne bir qızıqtıratuǵın soraw, mine, Jaslar dápterindegi ijarada turatuǵın jas shańaraqlar hám basqa da sebepler menen qıyınshılıqlarǵa ushıraǵan jaslarǵa, endi, nızam hújjetlerinde qanday járdem beriw kerek dep kórsetilgen? Endi bul boyınsha óz aldına Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń 2022-jıl 7-iyunda 312-sanlı qararı qabıl etilgen, yaǵnıy bul sol Jaslar dápteri qorı haqqında, yaǵnıy usı qor esabınan jaslarımızǵa bir neshe baǵdarlarda járdem beriw kórsetilgen. Máselen, sol qıyın ahwalǵa túsip qalǵan jaslarımızǵa, máselen, olar jas shańaraqlar bolatuǵın bolsa, ijarada jasaytuǵın bolsa, olarǵa bir jılda, yaǵnıy 12 ayǵa, hár ayǵa sol bazalıq esaplaw muǵdarınıń úsh esesinen aspaǵan halda, yaǵnıy ijara tólemleri tólep beriliwi belgilengen usı qor qárejetleri esabınan. Sonday-aq, ózin-ózi bánt etken, isbilermenlik xızmeti menen shuǵıllanıp atırǵan jaslarǵa bolsa, sol isbilermenlik xızmeti menen shuǵıllanıp atırǵan naturar jaylardıń, yaǵnıy ijara shártnamaların tólep beriwi, yaǵnıy bul sol bazalıq esaplaw muǵdarınıń 30 payızınan aspaǵan halda hám 25 payızınan ótpegen halda tólep beriledi da. Sonday-aq, jáne de jaslarımızǵa sol kásipke úyretiw, basqa da bir ónerge úyretiw boyınsha oqıw kurslarında oqıtıw, olardıń tólemlerin qaplap beriw hám de avtotransport qural aydawshılıq gúwahnamaların alıp beriwde, sonday-aq, Temir dápter, Hayallar dápteri, Jaslar dápterine kiritilgen jaslarǵa sol puqaralıq pasportların alıp beriw boyınsha qárejetlerin qaplap beriw usı qor esabınan, yaǵnıy qaplap beriwde belgilengen. Sonday-aq, awır ahwalǵa túsip qalǵan, máselen, jaslar bolıwı múmkin, nawqaslanǵan jaslar bolıwı múmkin. Olardıń sol mámlekette yaki shet el mámleketlerinde emlenip keliwleri ushın olardıń qárejetlerin qaplap beriwde usı qor qárejetleri esabınan qaplap beriledi. Búgingi kúnde, máselen, usınday ahwaldaǵı jaslarǵa usı qor qárejetleri esabınan kóplegen járdemler berilip atırıptı. Máselen, joqarı oqıw orınlarına kirip atırǵan jaslarǵa, máselen, olar usı sol Hayallar dápteri, Jaslar dápterinde turǵan shańaraqlardıń perzentleri bolsa, olardıń kontrakt tólemleri tólep berilip atır usı qor qárejetleri esabınan. Sonday-aq, sol jáne de sol ayırım jaslarǵa kredit ajıratıw shártleri bankler tárepinen kórsetip ótilgen. Máselen, olarǵa tómendegi shártler tiykarında da ajıratıw belgilengen. Máselen, bazar bahasınıń, bazar stavkasınıń, yaǵnıy sol kredit alıwshınıń qálewine kóre, máselen, 6 aylıq imtiyazlı kredit beriliwi de belgilengen. Máselen, 20 jıldan kóp bolmaǵan múddetke hár bir qarız alıwshıǵa 33 millionnan aspaǵan halda kreditler, yaǵnıy sol ayırım jaslarımızǵa girewsiz, jańaǵı joqarıda aytıp ótken qordıń kepilligi tiykarında ajıratıw da belgilep ótilgen. Endi usı nızamǵa muwapıq, jılǵa baylanıslı, yaǵnıy jıl atamasınan kelip shıǵıp, ulıwma jaslar ushın qanday sharayatlar belgilengen? Qanday múmkinshilikler? Búgingi kúnde sol jaslarımızǵa baylanıslı kóplegen mámleketimizde nızamshılıq hújjetleri qabıl etilip atırıptı. Mısalı, aytıp ótetuǵın bolsaq, olardı kásip-ónerge úyretiw, jas shańaraqları turmıs qurǵannan keyin olardıń sol erteńgi kúni óziniń shańaraǵın bekkem bolıwı ushın kásip-ónerge úyretiw, sertifikatlar alıwı hám óziniń sol bánt etiwi boyınsha, mısalı, tigiwshilik mashinaların, cexların ashıw boyınsha kóplegen imkaniyatlar jaratılıp berilip atırıptı. Máselen, ótken háptede Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń videoselektorında da bul boyınsha da kóplegen tapsırmalar berildi. Ásirese, sol Joqarı bilimlendiriw, ilim hám innovacion ministrligine, máselen, 116 oqıw orınların qayta úyrenip shıǵıp, olarǵa sol statuslar beriw táreplerin qayta kórip shıǵıw, usınıs etti. Sonday-aq, «El-yurt umidi» qorınıń Prezident administraciyası janına ótkeriliwi, bunda jaslarımızdıń shet elde, endigiden baslap shet elde oqıwdıń sistemasın engiziwde ózgesheliklerdiń bolatuǵınlıǵın aytıp ótti. Bunda endigiden baslap sol jaslarımız shet elde oqıwları ushın sol maman hám texnogen jónelisleri boyınsha sol shet ellerde oqıtıw boyınsha da tapsırmalar berildi. Endigi Júdá jaqsı. Jáne de mine, sol házirgi endi bazı jaslarımız usınday tolıq maǵlıwmat almastan, mine, bankke baradı, máselen. Sol bankke barmastan, sol tolıǵıraq maǵlıwmat alıp, sonnan keyin bankke barǵanımız maqulıraq dep oylaymız. Endi qánige sıpatında jáne nelerdi aytqan bolar edińiz? Sonıń menen birge mende bir soraw tuwıldı. Máselen, mákan puqaralar jıyınlarında biz bilemiz, hákim járdemshileri, jaslar jetekshileri jumıs alıp barmaqta. Biraq alıs aymaqlarda, awıllarda, mákan puqaralar jıyını uyımınan uzaǵıraqta turatuǵın jaslar ushın, máselen, mobil telefonları arqalı baylanısıw imkaniyatına yaki usı kreditti alıw imkaniyatına iye me? Eń bolmaǵanda maǵlıwmatlar keltirip, blanklar toltırıw. Endi házirgi waqıtta hár bir awıl puqaralar jıyınında, mákan puqaralar jıyınında hákim járdemshileri, jaslar jetekshileri ózleriniń jumısların alıp barıp atırıptı. Máselen, eger de sol jaslardıń, mısalı, házir sol jaslar menen hám kóplegen jetekshiler tárepinen, mákan puqaralar jıyınları tárepinen hám usı baǵdar boyınsha túsinik jumısları alıp barılıp atırıptı. Eger, mısalı, sol alıs aymaqtaǵı jaslarda da bul boyınsha sonday qızıǵıwshılıq tárepler bolatuǵın bolsa, múrájatları bolatuǵın bolsa, máselen, sol hár bir jetekshi sol máhálledegi jetekshige sol mobil telefonlar arqalı baylanısıp, ózleriniń múrájatların jetkerse, olar sol tolıq túsinik berip, mısalı, qanday hújjetler tayarlanıwı kerek dep túsinik berip, olarǵa ámeliy járdem beredi da, olardıń sebebi ol funkcional wazıypalarında da kórsetilgen, olardı qollap-quwatlaw. Máselen, eger usınday múrájatlar bolatuǵın bolsa, solarǵa birinshi tikkeley múrájat etse boladı. Júdá jaqsı. Mine, álbette, bul jas shańaraqlar ushın, jaslarımız ushın da bir tolıq qızıqlı maǵlıwmat boldı desek boladı. Endi, bálkim, tolıq kórmey qalǵan teletamashagóylerimiz bolıwı múmkin. Bunı kóriw ushın, álbette, biziń Qaraqalpaqstan teleradiokompaniyasınıń rásmiy YouTube kanalı bar, Qaraqalpaqstan MTRK YouTube kanalınan búgingi sáwbetimizdi, kerek bolǵan qızıqlı maǵlıwmatlardı jáne qayta kóriwińiz imkanı bar. Durıs aytasız. Mine, házir sáwbetlesip otırıp, biz sonday, men de ózim de sonday pikirler oyandı. Bıyılǵı jıldıń jaslarǵa baǵıshlanıwı, olardıń biznes penen shuǵıllanıwı ushın imkaniyatlar jaratılıwı hám bunday imkaniyatlarǵa iye bolmaǵan jaslar ushın bunday qolaylıqlardıń, múmkinshiliklerdiń, itibardıń qaratılıwı, álbette, jaslarǵa bir úlken imkaniyat, jetiskenlik. Bunday itibar hesh bir mámlekette joq dep biz biymálel ayta alamız. Demek, siziń waqtıńızdı ajıratıp, biziń studiyamızǵa miyman bolıp kelgenińiz ushın raxmet deymiz. Jumıslarıńızda tabıslar tilep qalamız. Sáwbetińiz ushın raxmet aytamız. Qádirli doslar, mına biziń kórsetiwimizge de ajıratılǵan waqıt óz juwmaǵına jetip barmaqta. Dúrdana, mine, usı «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwin neshe jıllar dawamında tayarlaǵan ustazımız bar edi. Latipa Orazımbetova. Búgin tuwılǵan kúni eken. Tuwılǵan kúni menen dóretiwshilik jámáátimiz atınan shın júrekten qutlıqlaymız. Sizge bekkem densawlıq tileymiz. Shańaraǵıńızdıń baxtına hámiyshe saw bolǵaysız. Álbette. Mine, biziń usı «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwinde, mine, búgingidey waqıtqa jetip keliwimizge usınday ustazlarımızdıń ornı girewli. Meniń ózim de joqarı oqıw ornın tamamlap kelgenimnen keyin ózimniń ámeliyatımdı, jumısımdı usı «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwinen baslaǵanman. Ustazlarımızǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Haqıyqatında da, sol Latipa apa Orazımbetovaǵa búgingi quwanıshlı kúnińiz múbárek bolsın. Hámme waqıt shańaraǵıńızdıń aldında aman bolıń deymiz. Biz kórsetiwimiz juwmaǵında bir jaqsı bir qatarlardı keltirip ótkimiz keledi. Adamzat ómiri dawamında, deydi, eki nárse bir-biri menen gúres jasaydı eken. Onıń birinshisi jaqsılıq, al ekinshisi jamanlıq eken. Bul eki sıpat adamlardıń islegen ámellerinde, bir-birewge bolǵan qarım-qatnasında yaki bolmasa bir-eki awız sóylegen sózlerinde ǵana bilinedi eken. Durıs aytasız. Eger de insan óziniń boyına jaqsılıq sezimin sińdire alsa, ol ómiri dawamında tereń mazmunǵa, quwanıshqa, baxıtqa bólenip jasaydı. Óytkeni jaqsılıq insan ómirindegi ajıralmas tuyǵı. Biz onı turmısımızda, átirapımızda jaqsılıqlardan ańǵaramız. Solay eken, sizge tilegimiz, hámme waqıt jaqsılıqlar, jaqsı insanlar joldasıńız bolsın. Kelesi efir arqalı kóriskenshe xosh, saw, salamat bolıń. Aman bolıń, ázizler.